АллахӀа боху шен сийлахь долу Къуръан чохь: шена Ӏибадат де, цӀена деш долу Ӏибадат шена, шен дуьхьа де бен шуна аьллий бен, шуна амар дина ма дац ша, боху АллахӀа сийлахь долу Къуръан чохь. Вай деш болу дика белхаш, вай еш йолу Ӏамалш АллахӀа цӀена шен дуьхьа е боху вайга. Иштта вай пайхамарс боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «إنما الأعمال بالنيات». Баккъала Ӏамалш цуьнан нийяте хьаьжна ма ю. Нагахь санна цуьнан нийят цӀена АллахӀ дуьхьа делахь, цунна АллахӀ Дала цуьнан Ӏамалш къобалъеш ю. Амма цуьнан нийят нахана юкъахь цхьа эр ду суна, нахана гергахь цхьа даржа хир ду сан бохуш цо и Ӏамалш яхь, тӀаккха боху вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «وإنما لكل امرئ ما نوى». Баккъала а хӀоранна ша нийят динчул ял хир ма ю цу Ӏамалшах. Имам Алусис, АллахӀ Дала къинхетам бойла цунах, хьадаладо хӀара дийцар шен тафсир чохь. ХӀокху дийцарах вайн массарна доккха масал долуш, хьуна эца йоккха доккха дарс долуш дийцар ду хӀара. Имам Алусис дуьйцу, Дела реза хила цунна, АллахӀ къинхетам бойла цунах, Абу Мансур бин Зукайр бохуш волу къонахчунах цхьа дийцар. ХӀара Абу Мансура шен дахар АллахӀ дуьхьа дӀа а делла ша ву. Буьйсанаш ламазаш деш, денъеш вара хӀара. Дийнахь марханаш кхобуш, шен долчунах сагӀа доккхуш, иштта шен шадолу дахар дӀадаьхьна ша вара хӀара Абу Мансур. Абу Мансур вала ваьлча, велха волавелира кхин. Го бина Ӏаш болу доьзал шен ден дог эца хӀиттара. ХӀей, тхан да, хьо дийна волчу хенахь хьан дахарехь даимна ламазаш деш вара хьо буьйсанна. Дийнахь марханаш кхобуш вара хьо. Хьайн долчунах сагӀа доккхуш вара хьо, хӀей, тхан да, бохуш цунна дика дина, цо дина долу диканаш дийца хӀоьттира цунна доьзал. Абу Мансурс боху цаьрга: «Валлахи, валарх кхоьруш воьлхуш ма вац ша, амма ша велхар бахьана ша йина йолу Ӏамалш АллахӀ Дала къобалйина хир юй те аьлла ойла даг чу еача, тӀаккха велхар оьху шега». Цул тӀаьхьа Абу Мансур дӀакхелхара, дӀакхелхина, йолу буьйсанна, цуьнан кӀантана гӀенах воккху Абу Мансур. Цул тӀаьхьа цуьнан кӀанта олу цуьнга: «يا أبتاه, ай сан да, ما فعل الله بك, АллахӀ Дала хӀун дина хьоьх? АллахӀ дуьхьа, АллахӀ Дала муха бекхам би хьуна? Дийцахьа, я сан да», аьлла хаьттича, Абу Мансурс олу цуьнга: «ХӀей сан кӀант, хьуна моьттучул а, вайна моьттучул а хала хӀума хиллера хьуна, вайна моьттург дацара хьуна хӀокху дийнахь дерг». ХӀей шен кӀант, шена массарел нийсо еш волу паччахь, шен паччахь волу паччахь вайра хьуна. Шен къинош санна, воккха мостагӀа ца карийра хьуна шена хӀокху дийнахь. Шен рагӀ тӀе а кхаьчча, АллахӀ Дала шен барт хатта тӀекхайкхара ша. ТӀекхайкхича элира шега АллахӀ Дала: «Я Аба Мансур, ша хьуна тоъал дахар деллера хьуна, могушалла еллера ша хьуна, бахам беллера ша хьуна, хӀун дира ахь ша деллачунах?» аьлла хаттар дира шега. Абу Мансурс элира: «Я Рабб, эй сан Дела, حججت 30 حجة». 30-зза хьаж дихкира ша, я Рабб, ойла еш. ХӀинца сан кеманахь воцуш ца хилла шуна цу вайн хьаьжна, хьаьжи. Я автобусашкахь воцуш, я КамАЗашкахь воцуш ца хилла шуна. Эмкал тӀе а гӀой, беттанашкахь некъ беш, хало ловш, мацалла ловш, хьагалла ловш, иццал хала некъаш хилла цара беш-беш хьаж доьхкуш. يا رب، حججت 30 حجة. Ай сан Дела, 30 хьаж дихкира ша, я Рабб, аьлча, АллахӀ Дала боху шега цуьнга: Я Аба Мансур, цӀена шен дуьхьа дацара ахь дихкина хьаьжнаш, тахана къобал ца дира ша хьоьга. АллахӀу акбар. Вайх цхьаъ цхьа хьаж цӀа а вахана, цхьа вуьзза хьаж хилла, цхьа вуьзза хьаж дихкича, ма вадда ша ялсамани чу воьдуш ву олий хета, амма ма кӀеззиг бу АллахӀа къобал диний те соьга аьлла, ойла еш берш. Цул тӀаьхьа элира ша: Я Рабб, تصدقت ب40,000 درهم. 40 тысяч дирхӀам, деши, дети ахча сагӀина делира ша, я Рабб. 40 тысяч дети ахча, цу хенахь вай ахчанна даьккхича, 10-15 миллион ахча ду кхин. يا رب، تصدقت ب40,000 دينار، درهم аьлча, АллахӀ Дала боху цуьнга: Я Аба Мансур, цӀена сан дуьхьа дацара ахь динарг, тахана къобал ца ди ша хьоьгара. Ӏеламнаха олу, Ӏеламнехан дешнашах цхьа дош ду. СагӀа доккхучу хенахь киснахь а хьовсий, кегийра ахчанаш лохой, амма АллахӀе ялсамане йоьхучу хенахь уггар лакхара ялсамане йоьхой. Цул тӀаьхьа элира ша: «يا رب، 60 سنة», 60 шарахь, 60 шарахь буьйсанна наб ца еш, ламазаш дира ша. Дийнахь марханаш кхайбара ша 60 шарахь, я Рабб. Цул тӀаьхьа элира АллахӀ Дала: «يا أبا منصور, цӀенна шен дуьхьа дацара хьайн, тахана къобал ца дина ша хьоьга». Вай муха хуьлу? Пхи ламаз дича, мичахь ю ца хууш, ойланаш хьаьдда йолуш, ойланаш йолуш. Пхи ламаз дича, бакъала вай чӀогӀа бусалба нах хета вайна. Амма, хьовсийша, 60 шарахь буьйсанна ламаз дича, дийнахь марха кхаьбча, АллахӀ Дала тахана къобал ца дина боху цуьнга. فقلت: يا رب, тӀаккха элира: يا رب، غزوت 40 غزوة، يا رب. 40 гӀазотехь дакъалецира ша. 40 гӀазотехь дакъалецира ша, я Рабб. ТӀаккха боху цуьнга АллахӀ Дала: «Я Аба Мансур, цӀенна шен дуьхьа дацара ахь динарг, тахана къобал ца дина хьуна». ولا حول ولا قوة إلا بالله. Вай дина долу Ӏамал, вай еш йолу Ӏамал, цхьа жима дакъа а ма дац Абу Мансурс дина долу Ӏибадате хьаьжча. ТӀаккха вайн чӀогӀа реза хуьлу вай. ТӀаккха элира Абу Мансурс: «إذن هلكت». ТӀаккха бакъалла хӀаллакьхила дӀавелира ша. ХӀаллакьхилира ша, я Рабб. ТӀаккха АллахӀа элира шега: «Я Аба Мансур, хьуна дагадогӀий? Цхьана буьйсанна хьан вогӀучу хенахь новкъа тӀулг дӀабаьккхира ахь, бусалба нахана новкъа хила там бу-кх хӀара, бусалба нахана цхьа зен дан там бу-кх аьлла, тӀулг дӀабаьккхира ахь. Тахана ша ахь и тӀулг дӀабоккхучу хенахь, шай хьо бен, кхин тоьшалла вацара хьан цигахь. Ахь АллахӀан дуьхьа, шен дуьхьа динера ахь и тӀулг дӀабаккхар. Тахана и бахьана долуш ша хьуна гечдина, я Аба Мансур». Аллаху акбар. Боккха къинхетам бу АллахӀан. Цундела боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا تحقرن من المعروف شيئا». ХӀара кӀеззиг хӀума дара алий, дика ца деш ма Ӏелахь. Баккъалла гой шуна. ХӀинца Абу Мансурс шен дагахь, цо и дӀабоккхучу хенахь, хӀара наха суна хӀара эр ду, я важа эр ду аьлла дагахь дацара цунна. АллахӀан дуьхьа динера цо и. И АллахӀан дуьхьа хилар бахьана долуш, АллахӀ Дала гечдина цунна. Иштта Пайхамарс боху, Ӏалайхиссалату вассалам: ах хурма лой, сагӀина ах хурма лой, жоьжахатин цӀарах ларлой шу. Ӏумар бин Ӏабдул-Ӏазиз бохуш волу, кхин волу паччахь вори бусалба нехан. Нагахь санна ши ракаӀат суннат ламаз шен къобал хилий хаахьара шена, дог-паргӀат ма дара шен. АллахӀа боху шен сийлахь долу Къуръан чохь: «ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون». Сан къинхетамо массо а хӀума дӀалаьцна ду шуна. Баккъалла ша шен къинхетам АллахӀах кхера а кхоьруш, АллахӀан дуьхьа Ӏибадат динчарна лур ма бу, базор ма бу ша, ша кхачор ма бу царна, боху и къинхетам АллахӀ Дала.